ah ma di qua andiamo ah ma di qua andiamo ma di qua andiamo e ciao è vaffacculo oh arrivo arrivo è vaffacculo è vaffacculo è vaffacculo è vaffacculo è vaffacculo esatto ma magari si è chiuso perché io non ho visto altri sentieri per rimanere alti probabilmente tu hai visto altri sentieri? no è vaffacculo è vaffacculo è vaffacculo è vaffacculo